Nā te kaha o te pupuhi a te hau i kore ai ētahi whānau i tukuna kia hoki ki ō rātou kāinga i te rohe o Te Tāhimana i te rā nei. I reira te whakaaro kia hoki ngā kainoho ki ō rātou whare i roto i ngā whārua e toru o Whakatū i te rā nei, engari nā te kaha o te hau i kore ai. Kei mumura ake anō te ahi i huarangatia ai rātou i ō rātou whare i te tuatahi. Hei tā Te Rākau Whakamaru he mōrearea tonu te takiwā, ā, ka whai whakaaro anō mēnā rā e tika ana kia hoki ngā kainoho nei ki ō rātou whare āpōpō. Kei te whakamaharatia anō hoki te hunga kua hoki ki ō rātou whare, kia tū takarerewā tonu rātou kei puta te karanga kia wehe, wehe wawe anō rātou i ō rātou whare.